kali. Doi nang alo. Kali mi mehenu ma pun jen. Akan rem. Nangko dal gang phado kanu. Doi unji bo. Kosonlo keso kachelang ke, lasonlo ma kacheponpon ho. Lasonlo. De, de, ko. Yo, pasung ri no di ko. Chere, chere. Malen. Dolo. Oh, pule bang ma. Along polling angkang rong ingkoi arat netum pherangke aphan kephan nangkok alam aputhak ke netum akesung angthek thetan ajoine. Lasi nelitum ladak labangso angkang along rong ingkoi arat atum isi akesung thetan, thetan mate lasi labangso akesung pen kachepajokji pu ladak netum rong asar rong bang ingkoi arong asar aphan nangkelikpon. Alanglitum bang athom abangphu do, alangli Kolet Phangcho lapen Songkor Engleng lapen abangphu Maising Tokbi. Sa alanglitum nangpinkhat je nanglitum rong asar do-an chelangsi nangtum minister mate ho Sum Ronghang along Dispur an dam pen labangso akesung alam chethan damte itum isi akejok doji mene pusi netum aphan nanglikpon. Si netum thenglo choyor, chongdat chotolo pen sitame chirung cherek pen netum Dispur an alangli Songkor Engleng abang nangpon-iklo ha Sum Ronghang athengno. Si Sum Ronghang abang netum laso Pimpur alo netum labang ladak kesung keboi kaduri ason an netum Pimpur alo along toksi. Laso tokjir pen pisi. Lasi alangli Sum Ronghang abang netum labangso Pimpur alo langding pen alangli netum aphan isi lamklar nangpidunlo. Si labangso nangtum Barelong polling along ajat pen sitame nangtum la non kevangji, la non kevangji election mate ene MP election nangtum laphan mesen pen pahaidun iti ke netum nangkerapji avarsai ave pusi alanglitum, alangli ene minister mate Sum Ronghang ahin pen nangpachinidun. Labangso nangpachinidun pen netum rong chevang, rong chevang pen netum labangso ene akesung pen kachepajokji aphan netum la rong ingkoi arat, netum la gaonbura atum mate mukhiar atum pen chingki thansi netum labangso MP election ahut mesen pen dak netum Barelong polling pen ta pahaidunlo. Si labangso pahaidundet pen nelitum aphan alangli MP sitame netum aphan lamklar ladak nangchehumri thusi pahaidundet pen nangtum alangli Pharkong Abi, Rongpi arong, Rongpi hem, alangli adon arap pu voiphit sitame nangchehumri pen netum rong asar atum bangkep bangkre hini asose arong asar chetongdunsi netum aphan lamklar nangpikanglo. Aju-e pen kepon therak meme te ene kehelo wing ajoine charchongponpo, tovar abang kacharchong ke pinsomar arloso aphan charchongpon tang tovar abang arloso khalosdet. Lason ketherak meme netum dopiklo. Si lason akesung along netum aphan nangrap thekthe pulote ladak longri kachari atum kopi ale dolang. Netum akesung ko-ansi nanglang. Netum akepho ko-ansi nanglang. Karbi kali ma nelitum. Bang dak netum rong ingkoi sose arat sitame netum ke Karbi saidalo, kaprek arat avelo. Si nanglitum longri kachari atum aphan netum ining duk nangkachepi ke ladak lo nangtum kachechak ason an pini anta netum theklonglelang. Apotsi non nanglitum Labangso nangtum kachechak asai an nangchepachunpo pu, nangno election aphrang nangchepachunpo pusi nangtum aphan ning chethelo, pen nangchiningri thomkeplo. Kali le pute non kevangji election ke netum ke labangso havar pen ke netum labangso sorkar along nangcherapdun thekthe pusi netum nangtum aphan lamklar nangchepidun det. Pidun thekthelo. Nangpidun thekthelo. Akini kardom. Pini la kene longri la kene news le kelang korteng jir aphan mete kadoi aphan seta mene kadoi aphan seta kardom pira perlo. Lasi non pu netum alangli ke dak netum Chomlaprai rong koi rong asar amei, amei phulo. Pen pu alangli dung do abang ke lake se chunbang lo, pen neli abang ke kene bidisar lo. Non alangli ning kipung, ning kithi pen kaningje nangkok. Labangso alam ke neli alangli along isi mene kapachi-idunlo, ahok lo. Athe netum ke Chomlaprai ke netum ke non mat ke reserve along lelang, pen non mat netum unclass keledet apotsi netum dak kesung thepik. Apotsi ajan non sitame penang la political keja leaders netum aphan pulo, nangtum aklai isi dode pulo tangte, nangtum aphan nangkelang aphan avarsai avedetji. Pe ajoine si netum rong asar atum political lut longle. Puvoiphit sitame nelitum size pen kedun atum bang thomphli atum chelangsi, rong asar aphan pangrumsi, rong ingkoi rong asar atum pangrumsi, isi amei netum committee si kene gothonsi, alangliphan ke amei phu pilo, alangliphan ke achunbang pilo, pen neli methang ke bidisar chensi. Nelitum kopusonsi ante kemeji ma, pu ajoine si rong ingkoi. Nangpathaipo, lapen ko, nang ane labangso ahavar along, Bithung ari apen pangbar damsi, nelitum aphan, labangso patta mate adui ahoi, reserve unclass nangkethakji avarsai ta klem unlo, pusi alangli nangpulo, si alangli kachechak tekang alam an. Si current aphuthak netum rong kre-isi dolang ladak, labangso ahavar along, la rong ingkoi along pen rong kre-isi ke netum current aphuthak ta long un-edelang. Si alangli pulo Diphu chedamlo pudi pute, neli labangso order ta neli nangpipo. Pipo nangtum aphan ta current sitame nangpipo pusi alangli chechaklo. Labangso pen, kalilang, MLA aphan ta pahaidun nanglang. MLA aphan ta pahai nanglang pu alangli Songkor Engleng ta netum aphan nangpu joijoi pen nangpinkhatlo. Songkor Engleng apurial alangli ta Engleng apot Bidya Sing Engleng aphan pahaidunlote itum ansose avarsai kethe longponlang. MLA MP aphan pahaidet pulote itum labangso avarsai abang itum longji. Pu labangso sitame hala alangli Bidya Sing Engleng mate MLA ma ke netum angno arjap tangte labangso alam chak netum arjulongle voiphit seta. Netum aphan hala Songkor Engleng ma nangthanlo, netum aphan footbridge mate la RCC adolong, hala Pathardi pen pu Ramphi Barelong mate labangso rong ingkoi arat kacheleng phunji tovar anta pilapo, pen la dolong ta me mesen adolong la RCC adolong nangpipo motor gari cheleng phun. Labangso kachechak tekang mate la tovar anta netum aphan atok anu konatsi kedo ma, labangso tovar ta nangpilapji pu sitame netum pini anta thang asim abong ta theklongle. Lasi ako puthot nelitum hala CM aphan tame hala MLA camping holo, neli aphi apot aphrang ason nangnaklo seta MLA a-camping ahut alangli hala Hatipura Ingti hem arong MP hoi ta do labangso ahut, MP atum anta do, hala Ingti hem along alangtum pine aluhi bane donrap nangchihumri pu voiphit tame alangtum camping kevang pen ajok netum ta chetongdunsi Pimpur alo chopidunlo. Laso Pimpur alo netum kesung keboi ladak kopisi kadure kesonse kedo kesung alam an netum ladak tokjir pen pidun pen alangli labangso alo porhi mate langding pen alangli pulo lamchak chipu tekanglo nelitum aphan, neli ke kechaklote kacharlilo. Kechaklote kacharlilo pusi alangli hala alangli Bidya Sing Engleng mate MLA ma ke netum angno arjap tangte labangso alam chak netum arjulongle voiphit seta. Netum aphan hala Songkor Engleng ma nangthanlo, netum aphan footbridge mate la RCC adolong, hala Pathardi pen pu Ramphi Barelong mate labangso rong ingkoi arat kacheleng phunji tovar anta pilapo, pen la dolong ta me mesen adolong la RCC adolong nangpipo motor gari cheleng phun. Labangso kachechak tekang mate la tovar anta netum aphan atok anu konatsi kedo ma, labangso tovar ta nangpilapji pu sitame netum pini anta thang asim abong ta theklongle. Lasi ako puthot nelitum hala CM aphan tame hala MLA camping holo, neli aphi apot aphrang ason nangnaklo seta MLA a-camping ahut alangli hala Hatipura Ingti hem arong MP hoi ta do labangso ahut, MP atum anta do, hala Ingti hem along alangtum pine aluhi bane donrap nangchihumri pu voiphit tame alangtum camping kevang pen ajok netum ta chetongdunsi Pimpur alo chopidunlo. Laso Pimpur alo netum kesung keboi ladak kopisi kadure kesonse kedo kesung alam an netum ladak tokjir pen pidun pen alangli labangso alo porhi mate langding pen alangli pulo lamchak chipu tekanglo, nelitum aphan, neli ke kechak lote kacharli lo. Kechak lote karli lo pusi alangli chechak tekang, setame labangso akechak apot kacharliji alangli komantu lone la CEM sir setame, setame nelitum la Barilong Ramphi ahavar rong ingkoi arat atum abangke kesung pen nonpu ta jokne, la setame nelitum ke non nonpu tame la BJP aphan cherapdun, chetodun pulote labangso ahavar ke ene akimi larphunpo pu ining chethe pen setame nelitum dodunthip, setame ne pini anta nelitum labangso akesung pen kejokji aphan avelang nonpu ta. Si non kevangji election, MP election abangke labangso aphrangsi nelitum aphan labangso akesung pen isonbak nangkepajok ta ave pulote nelitum labangso rong ingkoi arat atum kacherapdunji avarsai nelitum pudethe, athe rong asar atum sitame, rong asar atum sitame nelitum rat aphan chepaklam un-e. Athe nelitum kepachobeilok, athe leader atum nelitum aphan nangthanpo, leader atum nangthanpo je, nelitum ta rong asar abang thanpo. Maiphu pilo, alangliphan ke achun abang pilo, pen neli methang ke bidisar chensi. Nelitum kopusonsi ante kemeji ma pu ajoinesi rong ingkoi angbong nelitum methangsi che-convince damlo. Non ke ajan setame itum ke reserve si do pusi aklai si non tip tip ke dodunra sorkar aphan pahai sena. Sorkar aphan jongsi pahailo pulote itum kachohangji avarsai ta memuchotji pu ajoine pensi nelitum longle pu adim setame pelonglok ason athak ba lutchok ason athaksi rong asar atum pen itum politics akam klemdunsi. Non pen an itum MP pen chenglok, MLA non MAC ahut an setame itum non kedobom a-ruling sorkar aphansi pehaibomlo. Lason athaksi mo pen alangli kadokave angtong alam alangli ningjepelo. MP election ahut MP pen nangpahai non nangchak nangpipo pu kechak alam an tame alangli details thanpelo. Pen MLA ahut, campaign ahut nelitum aphan jeep tu pinpur alo kepidun. Itum dak Karbi Anglong kachari Mini Council itum CEM Doctor K Tuliram Ronghang. Alangliphan dak Khatipura ahut MLA campaign kevang un ahut, dak adon arap ahut, ahem an kachechokang un ahut, labangso pinpur alo along kepidun alam pen alangli pen ajok thantanglo, je dak nelitum aphan patta nang-issue nangji, pen medical sub center nelitum aphan nangpi nangji, pen tovar, lapen melang kadokave nangpi nangji pu alam ke pinpur alo along nelitum tokon pemesi alangliphan pijirdunlo, nelitum gaonbura atum an damsi pijirdamlo, pen alangli nangchechak tekang ke lapuson je, la nanglitum nangpidun alo ke, non nanglitum neli ase nangchaktanglo pusi, lake nangcharkli vekpo pu alangli lamchak nangchipi atengsi pini nelitum dak Chomnapara kedo prong arat mate rong ingkoi arong asar atum ke chonghong pronglo. Lasi alangli komantu apotsi mene nangkacharkliji ma. Non ke MP setame a-term non ke kene nangkejutpo angthek vanglo. Pen MLA ta non ke alangli term komeklo. Lapusi alanglitum a-term jutje ko. Le non alanglitum kachechak tekang akam nangklem pira nelitum dak Chomnapara rong ingkoi arat atum aphan nelitum keduk kesung alam nangmatha pen la nangklem pidet asonte mesenji pusi neli thihek pen alangli bo pen aning kipung aning kithi alangli nanglitum aphan pinpur nangpidun labangso alam along neli alangli rong pachidunlo, kardom.